Nkéés. Hala a yé mut a nsal bikééhene bi loñ. Nson wéé i yé i kit mahop, i ti mbagi mahop i jôl li loñ. I nwaa mut a mpam nkéés, a njôp i suklu i niiga nye nson u nkéés. Yak i nwaa a mbôdôl sal, a nkum soñ. Nkéés a nlama ba mut a nyi ndugi mbén, ndi a bak mut telepsép. Inyu hala nyen a nlama emble i mut a nsoman ni i mut ba nsoman. Jon u nok le hiséé ti, njéé i ti. Nkéés a nlama yéñ le i mut ba nsoman a yi le ngim mut i nsoman nye. Jon u nok le u sôô nkaa, u sôô mbagi. Mahop momasôna ma mpôôna bé. Hala wee hiki ño hop u gwé i yé mbagi. Jon u nok le mut a nhee, a yéba a ntoñ mômôs. U nogok ki le gwiiha bi ntoñ sal. Mu i njel i nyen u bôk mbén ngandak, w'a kôhna soso kogse. U bôk mbén ndék, w'a kôhna man kogse. Jon u nok le, Kembee keñi, nkôô keñi, kembee tidgi, nkôô tidgi. Ngama i ta bé loñge bikééhene. Jon u nok le, nkoñgo bikééhene libem a nkwo bé nkaa. Yak bitek bi ta bé loñge yom. Jon u nok le, mut moni a nhel nkaa lama. I ngéda nkéés a mbagal mahop ikété mbagi sép, wee a nkôp nsañ ikété loñ, inyule mbén yon i yé i ngii bôt bobasôna.